Halo guys, welcome back to my channel. Di video kali ini kita akan melakukan sebuah unboxing, dimana unboxingnya ini adalah sebuah boneka apa ya? Boneka Keroppi. Dan boneka ini tentunya kesukaan sang istri tercinta. Dan ini saya dapatkan di Shopee. Ini sekaligus hadiah buat istri saya tercinta ya guys. Kalian penasaran? Ini saya dapatkan dengan harga 300.000 dengan jumlah, kemarin itu saya pesan dengan jumlah 13 boneka 300.000 ya guys. Dan sebelum saya lanjut membuka ini apa namanya, plastiknya ini ya guys, kalian subscribe dulu channel ini, like video ini, dan share ke teman-teman kalian melalui media sosial kalian ya guys. Oke guys, tanpa berlama-lama lagi langsung saja kita unboxing boneka Keroppi-nya ya guys. Dan tentunya kamu pasti suka. Oke, penasaran nggak ya? kita buka dulu ini ya. Oh no, goblok. Aduh, ternyata keras guys, tapi demi cinta kepada aku guys. Bisa membukanya tanpa ada gunting atau besar ya. Ini cukup keras juga ya guys. Aduh. Bukan besar. Jauh banget. Ada. Warna-warni ya. Kita singkirin dulu pembungkus warna hitam. Nah, ternyata masih diikat di sini ya guys. Pakai ini aja, kamu gak akan kuat. Nanti tanganmu lecet lagi. Nah, kan pakai ini mudah ya. Dan kita akan keluarin isinya. Yang pertama ada satu. Kita hitung dulu apakah jumlahnya benar 13, karena yang tertera kemarin itu kita 300.000 13 boneka ya. Satu, dua. Sebenarnya sih saya malas unboxing boneka Keroppi ya guys, karena Baca. nah entahlah, tapi demi dia. Terus sana ya. Berapa? 3. Tiga. Ini warna 4, 5, Oke guys. Oh. 6, 7, 8, 9, Pak. Hati-hati dong. 10, 11, Enggak kuat guys.
Jangan, aku udah gak muat. 12 dan benar saja jumlahnya Oke. 13 ternyata penjualnya jujur ya guys, hanya kemarin yang kami pesan itu 13 boneka dan yang sampai itu 13 boneka juga sesuai Yes, banyak banget. dan kita mewafatkan itu boneka Banyak banget guys. aduh emang ya perempuan kalau lihat begini boneka aduh manfaatnya apa sih guys itu boneka bagi yang para cewek-cewek yang suka boneka, manfaatnya boneka itu apa sih guys, tulis di kolom komentar di bawah ya. Soalnya istri saya suka sekali boneka tapi saya nggak terlalu suka. Oke guys, setelah tadi video unboxing 13 boneka yang kami beli dengan harga 300 ribuan, jumlahnya 13 boneka ya guys. Dan selanjutnya boneka ini mau diapakan itu saya nggak ada urusan. Urusan saya cuma unboxing ini aja dan beliin ini aja buat istri, dan selanjutnya biar si dia yang urus boneka-boneka ini karena saya sih ogah ya guys. Sombong amat. Dan kalian berurusan aja sama istri saya. Ini mau diapakan, apakah mau dimasak atau digoreng atau diapakan, terserah dia aja ya guys. Oke guys, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa di subscribe dan like juga video ini jika kalian suka, tapi jika kalian gak suka jangan di dislike ya guys. Share juga ke teman-teman kalian semua seperti di media sosial WhatsApp kalian dan Facebook, dan sampai jumpa di video selanjutnya.